Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Uswatun Hasanah dengan NIM 2020070028. Saya dari Prodi PGSD kelas 3A STKIP Taman Siswa Bima. Untuk memenuhi tugas mata kuliah dari mata kuliah Pendidikan Kesehatan Anak, kami diminta untuk membuatkan sebuah video ataupun poster tentang promosi kesehatan. Dan di sini saya memilih untuk membuat sebuah video dengan tema etika batuk dan bersin yang benar. Nah, batuk dan bersin adalah sesuatu hal yang terjadi ketika adanya pelepasan bakteri ataupun virus dari dalam pernapasan, baik itu melalui udara ataupun melalui cairan di dalam tubuh, dan memiliki resiko penularan. Nah, bagaimana sih cara pencegahannya? Lebih baik kita mencegah nih daripada mengobati. Nah, cara pencegahannya adalah yang pertama, ketika hendak batuk dan bersin, kita harus menutup mulut dan hidung kita menggunakan tisu. Kenapa? Agar udara yang dikeluarkan dari batuk dan bersin itu tidak menular kepada orang sekitar ataupun lingkungan. Yang kedua, setelah menggunakan tisu tersebut, kita harus membuangnya ke tempat sampah. Kita tidak boleh membuangnya sembarangan, karena itu dapat menimbulkan penyakit baru terhadap diri kita, orang lain, bahkan lingkungan kita. Nah, yang ketiga nih, kita bisa menggunakan lengan bagian dalam untuk menutup mulut dan hidung kita ketika tidak ada tisu. Caranya bagaimana sih? Caranya kita bisa menutupnya seperti ini. Kenapa harus menggunakan lengan bagian dalam? Karena lengan bagian dalam adalah suatu anggota tubuh yang jarang sekali disentuh oleh orang lain ataupun kita. Kita sih pasti sentuh ya, tapi kalau untuk orang lain jarang sekali menyentuh lengan bagian dalam kita. Jadi resiko penularannya sedikit, bahkan tidak ada. Kenapa sih harus lengan bagian dalam tuh? Karena itu tadi jarang disentuh, jadi resiko penularannya sangat sedikit. Kenapa nggak menggunakan tangan gitu? Ya, kalau tangan kita itu adalah suatu anggota tubuh yang kita gunakan untuk beraktivitas, untuk memegang sesuatu, baik aktivitas ringan maupun aktivitas berat. Jadi resiko penularannya itu sangat tinggi. Ketika kita memegang makanan nih, bakteri yang ada di tangan pasti menempel pada makanan. Itu yang menyebabkan timbulnya penyakit. Yang ketiga, kita bisa menggunakan masker. Kita bisa menggunakan masker untuk menutup hidung dan mulut kita saat batuk dan bersin. Nah, yang keempat, selesai batuk dan bersin, kita harus mencuci tangan. Kenapa? Karena tadi tuh kita memegang tisu sisa penutup hidung dan mulut ketika batuk dan bersin. Pasti virus dan bakterinya menempel di tisu tersebut dan kita memegangnya. Jadi tangan kita juga terinfeksi dengan virus dan bakteri tersebut. Pasti mereka akan menempel di tangan kita. Jadi untuk mencegah timbulnya penyakit baru nih, kita harus mencuci tangan. Namun cuci tangannya harus dengan air yang mengalir. Kenapa? Karena agar bakteri dan virus yang ada di tangan kita bisa terbawa arus air tersebut. Jika kita mencuci tangan dengan air yang ada di baskom, bakterinya nggak akan kemana-mana, tetap di situ aja. Karena terdapat suatu ruang, mereka nggak bisa bergerak kemana-mana nih. Jadi bahkan bisa menempel di tangan kita kembali. Jadi nggak steril lagi. Setelah kita mencuci tangan dengan air yang mengalir, kita menutup keran nih. Kita nggak boleh menutup kerannya dengan tangan lagi, karena tangan kita sudah steril dan keran tadi itu nggak steril. Jadi kalau kita memegang kerannya lagi, bakterinya menempel lagi. Jadi caranya gimana? Cara menutup kerannya adalah dengan menggunakan siku. Kita gunakan siku dengan cara menggeser kerannya dengan menggunakan tisu. Nah, mungkin itu saja penjelasan dari saya. Apabila ada kekurangan, saya mohon maaf. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.